Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mwanchumo rigeli bw'Ensoko TV karibu na inde ase ensemo eyeiga na monekera twasoire ase nkwani yetu ase obotuko bwa bono nimanye tena mbari baria mwasoire bono igana kiro bya ngariganyo mugeni yetu kuchikusangana kurwa ase wadi ya Gesima egotoka imensemo ye bunge ya Kitutu Masabe County ne ya Nyamira agokwani kurwa bwonto chake enkwani yetu obotuko bwa bono iga kwani mwanchumo rigeli bya mono moralia soko ngali baba asa mali tangoro ku Eric elinde barongo indo ebobiero seitere sani chituka esani ere ime ya Gesima ward Kitutu Masabe constituency Nyamira county no ngiborire no nginerete igopona ni maite Gesima yonsi na Kitutu Masabe na Nyamira ninye maite yeba karibu sana Ensoko TV eri tusange igoro yamangana bwatikene nubura yamona magendero kurwase egwadi ya Gesima mwanchumo rigeri bwati wetera asinchiro mutandao gwekerero Facebook rabaga sensemo ya YouTube Ensoko TV namba yama wasilana ase ujumbe nyinga rabaga guchukwa kesi miago aseri ibori lyago gosebo igo asensemeri kugani kumanya mangana abira 3 namba rigere notisa no na ibere isano na 3 ne mumara gatano omweri obeka isatu nkwani yetu butukubabana nigo tukoye chaka kwa igure umukonyi bumura ibense Professor Kidore Kindiki nigago kwandira ensemo eri kwamirire serikali kuruko buna United Opposition ama tukabwango iga wiki elia ya etoma eteno barenge ase orogongo rwagusi nigagotabana babwati agenda na asabara ibari bachore nyone mbari bari kuba kuriya uburayi ubuiga abwo ase nayore asubot kubwa bono buna egento kira kwegerere gyoka nimiremeria yago gwakorire no bokoreri kuri netari konyagwa kumunwa gotebana abange nigo bakonya gukwana mangana alia atabwati nginchinde yonsi gusama mangana atabwati muchoko onde bwensina agenda ende teyo bya mono maralia aso kombori rizwali elyo omaite no ina ikero ko bange nyomba yago egente getangani go chakira strategic management nkyo tagete gokora bona kira batabanga maybe opposition bakonya gwa kumunwa batabwati agenda na benga bono buna serikali yeye ebwate ti agenda chinyingira lakini tarakora etara deliver una bono kwarorire abwa se bintu byonsi ipya kwana kero ko birigereri kento ngeo ya kororo atebe naki ase agenda libarwete asoma ko 2022 to chakere ngamepi osino mama mboga bamoimoki bakoreki oise kurigereri gwikira boniga obo ebinte bikongete ko bwa buna libakoreteki ba promise eti so I don't thinking enchire jago tabanga the United Opposition tebwati agenda nebwate you see at the end of the day the first thing you want to kora you must bring on board agenda ekekena kino to chokora rasma mura bange nyomba yino of which ngwaroche the first road show buna yabete bantu bali mbarenga bonsi woni buna road show yarenge gusi abantu tembara ba mento tororo so at the end of the day immediately after that abantu bali bono bajiramo ba mekire sake yemu kura bona iba kwanza batabanga utwansire kuriye kura boni genge ntonje maite toka ase nokora ni nyombe gase ni ko bangu nekere kwa bangire nyomba kwa kiro musingi kabisa bono taito kwanza kwa gacha na lyo kwanza batabanga bedroom ebereka iga sitting room ebereka alia kento kete kebereka alia to kwanza koruchi agenda asiago mutarabanga no nyomba yes esabari nere iga kurukona esabari goche Singapore yani ensi yetu ya Kenya nigega niri kubwekana ensi ya Singapore asekere kemo igemereti na guchakira obacheni togende chisemi nyono borendi bwaime togende tuligereria mangana yobwaga wetu na kereke monyono na sechipare cheto no manyete kero tugokwanereya usekere tugwatukirita Singapore nkiemineti gusekieni ya Singapore na kigane iri koba esabari yega ainwegene tena esabari yega kene ntochi toike personally I don't believe in esabari ya Singapore because boni ga Kenya sere in fact they ga sene ko move backwards and like ibna yaringe previously toro chikende jonse ke okorekan okay ngi ya korekan no murali orante na ki yento gete ya korekanire ekikera tote steps maybe tote abenga to asukire korwa sigete wikera sigete ade ndwala gotebana asensemo yobo chenu kwa nyanero mugotamira shango kolere mirimo boni yake roko kwambia sha na NHIF in fact NHIF ya roko lega singi yake kobwa sha ya boniga ngwara report ya soka teri test chibesere ngajisirete korwase sha norocho na system ya sha yoka naboko na nyitali moroira siro tara koreki e system yoke etara process umoroira ga abadimita dia sokoreki anse kwa malio igobona ke togo tebe sabari ya Singapore tiatura chaka kwa gacho musingi Kenya kwanza Kenya torale sana na Singapore paka nonyene jisemi bagoteba na CBC bachire bayegoroire murayi ulio ko barakura sorgongo rwagusina nero sariti chisemi no but you see I don't thinking gentongere kya gororiru gosekia chenjirigu asa amasomo turatebe kere kya mana mon woni gano yakero kurigereri from the logic
Kerona na matema gutangazo. Ngora taro mungso una lirikare. Lirikaro matakara matema ngo tangazo monta komne kona ngor para aende baka mwa nyomba ikarase atake to tegeranga amatema ngo sokare na ande to to understand immediately after this step kyo mwana kwenda. Woni gana no mwana ogo. Ogo sinyunga nga yaberet. Oko yunga grade 1 CPP what. So nto teba nga any step near to kasine komek yoko move towards Singapore to compare sana. Abasaye basiru na nyota. Ebese inero ya rekani no maiso mararega igonero gwakana pi. Okay, nyota maybe nyakwanire in a way erino nabenga bune kota dochi konyanya ngoko onyorutere chibande eske gocha. And one. Ntu achagete na mangana hustle fund. The reason as to why I was against that karokwa kwa hustle fund tell some amount ya reko nacho ya savings account no maide. Tima itinga maybe ordinary ora umuralia osaba ndabante gerete ora confirm nga savings account yeri nga yarenge because yakoro kulira system yago ngoye kwa hustle fund yes but the savings account yeri takora tiki lakini at the end of the day chibesi yago cha na chitu chakora kichikaenda galia namba ibere to kontebi okongyo bogima omanya kwa omwana 22000 boni go omuralia ningo 22000 yabweka ngoto mega ali ngotenga chake biashara gendo ngyo rakore aibweka boni onyo ko bwato na kamwana kama nyomba mwa no murugi o ende supermarket with 22000 to okora shopping so nyota in fact nyota fund ya to tabenga nechi bese chirichi bisira sike to kasene kwa yo it's not even helping korengana nga kiekero bari kora nebese yo murai winsar ko tebana kero mu Kenya na hare kerengo gusiki wangu kiliari na bora rena 22000 yebu na kwa erere boni kana bitago konye korengana na ese kero kulire budget yago lakini mu Kenya na araria konyora nyone neribu nigagwakira nyasaye buna mbia mono na mbia mono aseni ibe. Okay, na bira talking no bo manyene nkwa kwa family no yana basaye ba kisi county onye kwa ligirete clips cyane kwa fairo buna ba kurete kuru stadium kwa guchiba sejiri ngai ba chite kuchi faso ete asebinywa chimari baga kamaru baga sa tabanaki one time why to konte binga no muntu 22000 eke banda bono giyo kaboni yako komba eke banda sora beke no ene chingeni osino ene se ochi koner chianga mpako structure nyene igebe etanete 22000 to bwati aso ko in fact number 1 bono dioranye batake to konya abana pi e bari kura abachakira na basic education baba somi kabisa baba tabinga ebese ye kreto ko ba eto korega otherwise I would have proposed chibese chirichibe chiena nung in groups bakora rugento ketinga maybe abasaye bakuru asekete to abayigorere project kete abasaye bakuru asekete to abayigorana ne car wash are you seeing ekininga to matinga on a daily basis na bwe konya rakobaga yokora kikonya kobakonya but boniga out of the 100% youths baye tuchibese chiricha nyota boni ko ndo baburi asebale musayete yo bata basijiri wose musayete yo chibese chiakore chiakonya tasande mpake igo ntoko tabanga bonsi mba konya gete mpasi nini bali nando bagwate maybe business ideas na existing businesses but for those ones barenge kwa 22000 for the first time bacha kire biashara trust me not pesa chinjiyo kera tukura na sorongo rwagusi kurigore kerugo kyobo MCA ase egwori yagesima ewevu nerere vono igya kerugo tachaliro bali yagusina ne eliatari kwatu kuboni ga ntubwate of course ntubwate David Maraga oyo renge omuna chebina lakini eliatari kwatu kumono ne elieta ya daktari Fred Matiang'i na bange bachake kona cheki nana niko baguche gwake kura agenti kireba kurukwa na esuti ochaka kurugoro ocho mu governor oche omo senator oche mu wakilishi wabangina oche omo bunge alafu oche omo MCA lwanchira netenege ntekyo na wake kure suti ya senge nchobono ngakiye ikire yomo gusinera konyora oburai. Okay, egente getangani ndaite korako confirm njoyo ngokwana ngo supporting Dr. Fred Okengo Matiang'i 100%. Igono rase suti. No tinja ase suti. Teriso na stuwa enta vera ase suti nek. Ekero kurigereria oburai yobeka to konyora kobato kobachora ase suti. Abantu mbare ororo boniga to bwate records yabo. Origerere tio muntu oli buna chagete gocha gento nge akorere kya mana. Lakini bone singe njaro chenga Matiang'i otwarire rio chegete kurusi na bwate wave kurusi ochiro mo bwate rere gotia ekormaiga. So if we make a mistake yoko chora abantu ne suti nga kurugoro mpaka anse onde basi orasi Matiang'i tamwe to mwachikura ngochi torugo sali no ina stage county cheito esinge njo yake boni yaka to chakwanda ngati ya nominations unless and otherwise Dr. Fred Okengo Matiang'i atenene kabisa very strong and I believe that man is very honest na no muntu ko even though yoko in a very genuine way aina ne ticket na maono kero ko iro monte ticket na maono
ngakera anyore advantage gose Nyamira county gose county ende yons ora anyore nge suti neta keire na umukunya nero kwana ne ticket gose abantu moko genda muchujo no okay kero moko na muchujo omaite bad president na bwate chingurungeigo na bago ikarate abena ki na ire nyarebe ticket ya segete so the only thing injenda musabe era kire gari ate abenga rwane geti monde tro mondo personally buna inje ekerongo cha kwanda nominations tindiko chiko hide. What I want to do is this. Gingo korwa se muchujo. Ngo kirororo support yo lyombwa if chikura chiagetu nobo maina obo chore bonaki ombwire. Rore na kenena to kwanda usikense muchi gotera na independent. Okay. Asengi chitwarira bange akogenda uri no ticket ye yugo setanyora ticket ye yu irana gotera na independent. Okay. Oyo njengo kwana tiso edi politics esengenjo umuntu ogoso siasa. Maybe gosenga boka mambi ngatabanga korandiki ndaito kubori chikura gesima. Embwata abantu bagesima asenkoro yani. And that's why I'm saying if today toikaransa abantu bagesima nyuma na tutareka no nominations asaba sai bari bonsi ipe bari gari egento karo kinkanete itukondiri ngocha kwikaransa nabo gakaru bari tayire for Ministry of Health abaka bari bari tayire for Teacher Service Commission nga we are on around the table for discussing mfragi para kitoko mukiyoba MCA I will only sit na basai toikaransa ense kapisa erumwa yamo to discuss to borani n'abantu bamintu gesima yaito yachandikira na kitokora nambe yemo maono kiobwate ndwa maonane nyare barwa maonaye toitaneri tukorigima tosokyo monto yomo kera benga ninjeri kibobiero na butokoro sie moyo nabasa yabande nkitogo chikokora after to ire serikali na kera abemba chore morai onde osomo saonde ninde ready kumsupport there is no stuff I want to do again taking ngiyakogera gesima enye begeta senkoro yani na ande ntagete gesima ekoreki esque from asere gochi asayande because the moment yaba sayato ke karto chukuru anire kero geria nandi ngokira nitore ase mebikere gosekenda ase abe mono yeah ase obrayi bwe county ya Nyamira murayo yo monigo na ruko nyagwa chinyundo bweka oyuro mo governor na taraikira nibokorari lakini kero kolire county ngima aba MCA mbara morega igaba bunke mbara mo senate na ro mwakilishi bwabangina na kiko nyarika na ase county ya Nyamira gati county chiria gotebekana na chiraine mageka na boigo murayo yo mo bweka na ruko nyakubundi wana ki mbobokora chenchirogo toira gosoba kwa ribwago mboli boikirana okay na ba MCA no bari na ikiro gikioma bono gukiburi ore okay nambe yemo ngoire mai gake most rinche ngo kwana tindi kobekera governor magoso mono why aba MCA egasi yabo ningi oversight onyendi rio mo MCA for example bono buno yo sito gesima aimo kaje because egasi yaere no okoraki noko oira fuse chaba abantu ba makrete kura airase governor abantu babona gari mpatagete nyagitari usempatagete ambulance governor amurine aira nasa abantu abarangeri abatebinga abantu baminto mukange gasi na achirari lakini mu governor okoreki onsinyire ina bira biga ntugiye tofauti bona butoko mu gatotebenga enyewe kero kolira ba MCA aba bakoreki batemire lakini governor tata itokoraki tata itiko bachebeze kwanyoranga abantu abige nto bakase no koragyoka no konya kurutana amache gari ase county assembly arafu karabono mugavana ikira ali akopa grilled kwanyora nari bakoraki nana oro bako ibisa maika gotebanga umatonyitire ngumugavana kanga twakorire gazi tia tokore to tebo maine our MCAs have failed egasi yabo noko oversight nekero ba oversight iri aira nasa abantu boni gonto megari ngende gari ngere sina kemwante yabinga gento getega koruga igari gente kiyande gesinye nyira namba tebi magoso nginda twali magosta yombwate so MCAs have failed in the first case before tokoraki doika se governor nje governor ngo muri gadi buna omugaka gwe family omugaka gwe family inubuna apa murabaye naba sobati baye inumo koraki inumo ko bange family mwarana kieta kereko kokoro igo mo gotabanga bono maybe family agure singincho mugaka koreteki singincho mugaka re so MCAs they have failed first of all matotare kirasi governor na maybe governor neronya kakare ko badina chibese wose tarikoreta magendero mpaka se ground ngoko sare lakini rende igentege tangani turachaka na MCA okay and that's why the impeachment yeye aba MCA bari konya konye force ga bache kwanza ko nyorasi bagotarira mwaroche governor but in the real sense gastio yakorire kero korigeri asechi ward tobate in Nyamira county ya 20 chi ward njiro siri tokorero bumaina chi ward njiro siri magendera akorekanire ward iregera korosiwa tarinya korosiwa ko bagusega bana maite umuntu uri ogari esingenjo na kiori akwakari na kiawakeri because aba MCA inu mwe karansa mwetia budget
to go ndabinga ningetie budget umako mutangani ngetie budget umako kabere ngetie budget umako gatatu utari wangora maendero ras manda tedio kintabenga no gentike gatokebeke on hold torairana pack to the drawing board lakini kwa igura abange bagoteba na singi nchunde mamincha no bokoreri bwo mu governor urabisi negeko gerana uchakire konyeba go 70 bya chakire gokorekana inche takari gontegerera singi nchunde nseme yende kumwamereri still think kwanjira na mangana yo nga maybe singi njora against the governor gento na teka ukwana I know against the governor what is this made you to be against the governor bring things on board otebe governor ito ari bokora mami egento igana ngachikomokwanira akanganga you are telling us here governor maite tanganjeti governor tansigeti governor angangeti give us the reasons na benga bono mere sese para ya kirikor mate ko sine oro sana ime ega sene ko kapara na yo bugori digena onse konyebugi ay bono ko chikorra kana bune balimu esingenzo yake umuntu omungaini okuburinga ndikyagere sese yokoraki esese yegokoga abuna lira nyore solution otherwise ora nyake na ndo bono mente problem on top of the problem igot gaba MCA bache out clearly batebenga gavana angangete esengenjo keratu ariko tetea maybe ko sineri jiko keratu ariko siri jika se county dia ariko mo favor ko seta ariko mo favor eye kagara akakoraki akanganga abantu bana kima wangonya tobe kichi wako bigoti to machi ngora mpaka ari se county assembly to bori gavana oyo umeto kurwani no mondo itu ono mo MCA to chorete kurugisima ward nige ntoko murwaneri niga koborite 1 2 3 no bo maene go sino boli mo MCA narko ro kodre mwamsie to yokoreke neri boli kwa boli yes mwamsie to yokoreke okoreke ndekyo igoti atura tobeke bintu very clear yeah twirare paka ase wadi yagisima bono cha kurigereria ebintu bitatu biri byengencho bitatu gusebineiga bikurukwa na top priorities tutara cha kurirgo chia aso weme mono mangana ya match chipara goche gota top priorities chiago ase oburayi kyukia ireire bono igwa ukorigia ekero gekeiga okay onganchere ndwe story in 2 minutes aga story getaga keigo the reason as to why na soete fully in this politics 2019 karona gore university nkwenda ko graduate na nyorete omubasikano between Kemera karongo ya Kemera ngwenda ka kerna nyoro omubasikano ngairu nyagitari korokwe sani sub county hospital nkaikagaria nkabanga na mochigo serious nini but bono esengenjo ntopo ati ambulance ase nyagitari korokwe sani sub county hospital nkabutagaria nande ngakire mbia mono drive korokwa kuma oriko ndi probox by that time agacha kwa kurwesi nkorubosongo noroje bosonga asekare agacha gocha kongo ikorwe sani 6 hours later akongi kitenweki na akoreki na agojire tenweki negetu gari bingo be kwa steam machine ngabera ICU for 6 months out of the ignorance area yoko borwe gari esani sa sub county hospital tewati ambulance even up to today as we speak last week in Kanaring onde bwenzi okorwange ne sani a confirm ambulance etubire na masakara asechidirisha chiguni amagora abekirense byara ira kortaki 2 months ago abantu bakurugesa bakwa they can confirm na rengeka mbegete kinyasa kiana na chi slippers bantu mba meeting anje ningo nganda nyagitari nganyore kichana getege korera borera gingo bori inge kiaba ngaya gaki oyo sidewa dakiri bona ambulance yete batiki te bat mafuta bagacha kuri ambulance kuru nyamira keria suri kurugesima ambulance kire kucha kurugesima kucha gwekesani ekucha kubugorio morwero uri kumwira nyamira agasira sawa igoboni gobara to gukwana tayo asirete abantu bagasaba kwa na chiete bakase family yo I comforted with the family ngabatebi kimura nchora no MC ogesima I will make sure the ambulance ras machito kasinyeta because ekilenge tukere basic mbuya bintu bine byonse ibina bibora lakini at least ambulance yo safe obo mabwo monto mato monta akomenyarimo so ambulances gwekatokareki so again kenso gumete kabisa no bora yo bobe bwechinya gitari ejo konyorana na muri ko chitabwati boni na bakwende nyagitari bune sani wenda se kwende alia serap maybe wapimwa kwenda ali kwa ruari kwa kirukere gento wata ukoraki tambuka pana mata yeba pana mata ngo chokoro amata mari wo chikokora na jamari yo akobora nyagitari lakini karo kuri on the procurement ye county amari yo ngo sokari kuri county yeba bona singa tara manyira iga sago chaitekera tawe kasinya gitari ngai na kiki tutaita chibibe ye chito chitube so tayama ndio kasogere kuri account ime acha bakasinya gitari direct egento gya kabere na ndike ko chekia ndoma mono sana ECD classes ase count ese word yetu yagesima ngwaro che class kerkia nyantaro primary obona kere
amache kabisa paka kioma geto na ne chingite chira kore chira ruma bana onye gento nkerege kondoma ne class buna keria oende omoyo na chitwa ko moyo primary tebwa tino ene chicho cha asibe bara asabana bakwenda umwana arenda guno ne choka ngoira nari agendera nipi so ngira na pack to the class guys the classes omaetete background toko abana abaito ebi mwerere biri nere kokora ekomata so buma wa wens ntai bona bune situation yebirasi yebire akonyere birasi bigotum ebirasi bikuomu at this age ebirasi bikuomu no mwana uri akorete umwana uri ari namba ibere umwana uri musinini natakere korosero a conducive environment asa gwenta ko correct eje ko chikomungusa mahambia boke ata imamu abata kwende school taliyo ko muturacha ko muturacha ko rata bangana ande chikwanda se amacha ari achikongira so nje kuno mo ekichane keke nande mbwata mono ya bana abake bakoibura se word ya gesima I wanted to strategize nambe yamo turarusie birogo bye chibao ase ECD classes abana bana bakasana migongo yabo tarakora ki tarakonga buya abana bari the only strategy turakore no ko create to ikaransa mone governor to ikaransa mone no mubunge kabisa to strategize esingenje ko kuri libuna gesima word etubata ki location sisana ase ki location ye kisano to strategize buya to agache birasi bya ECD centers ekrasi ye ECD centers ne to kiagache kere egento ne sako so that ebirogo biribeti plastics bibe kuroundiga umwarimu wabera gati so tati abana bari bonzi karo umwarimu akonya goncho karana ebapata equal opportunities ndabi mwana bire biranga nebinga naiga omako bekire birogo ase class ECD bieti bao akamana kandi kare maga yoyonde umwarimu karago demonstrate taro chikende so we must invest in ECD first to abana bari a good background and the reason as to why ngocho kalata no muswada turarusi ECD classes ase ti public schools tobeke on a specific centers chimanyire ngabona gose ne sun location tobate ECD center yamo na ECD center ebe yamana kebara kebiki abana baliboka asa abana bago chiesara boni go mwana oria nchebuna obomanyi boli mbwa toboke asa abana basini abana bali batakeirega kiba akorera gosoma sasta igo bayiro so maturesi ari barara bana gutimoka kera bakunya gutimoka umwarimu natakire kunya kubakorera ki natakire kunya kubarikira aga assignment igo teke rusikirikira asumu yo Nairobi asenga inchumu cyo Nairobi kakara chi school nyone iki private na yeka chinsa hoseni sano na ibire abana gwika babe kubarare bakuboka saa 9 bamanya kogenda yes umwana uras matomoro sedi a conducive environment anja masomo korunsari otherwise tuendere kubachwarete tubachwarete iga in fact abana bali bacho kwikira sita bakwanga masomo okunya kuburi umwana kwe nana kwakorete into to amwete background yembe so we have to ensure that ECD classes we have given them first priority to nyomo omocho kuri mutangani umya tokiagache kabisa kebe mbako mwana ko agutwara batenga ndipo goche kokimambi ngoreki nyande school nabo gushugulikira abana gose aborokiwa lakini asensemo yabari murende barabwo abari ronkora igwore na intubono tu apply temere meyen tu anya konyora tu anya gokini wan tu anya konyora nyone nene ngo ya itu gosengeria ya itu gwashugulikire aborokiwa mate gose abana abaiga aborokia bara urende au bari abarimu okay omaite bona kikwaro sire birasi ebia kikwa bangire kere gento ebinto binde automatic ebigocha because niko bagerera murase okay mechari totebo maene nturugo twaikera abantu baisidi mono in fact no maita bari mwamba ati mondo kubatetea so that's why nje bune kichane keke na ande ndeboni ga safe field ngomndo kando chene chando bagwetera you know we are on the same age bracket na barabu because mbatakere bills mbatakere like they would need a lot of things ba bagwenta okora so rasma to baru wanire na barabu ekero mwana uri akawutwara bugimobya no mwari muri ko make sure ngumwana wo otamaitwo kwana okwanire umwana uri otamaitwo bara 1 to 10 over 1 to 10 so we have to give them a priority to bakirete no ina satan kiti ngija iga yetoko ba appreciate okay abantu bali ekero ngwa kwanere goro yubwaga chibwe birasi gocha nigo nko biburukaniamo nonye no bwaga chibwe chipara gocha ingana nere iga yo kwana na chikonda nyone nchira chikonda chikwananwa kurwa se county government kurwa superibori yabwe county kubwatrana naye singichina yo maite chipara chire ase ward yago igo ekero mogocha kubeka ali makori na kipara geteye neye ne chibesa allocation yakorekana gocha ekotebekana no obukurumi mbori bogo chibakorekana gatia iga gosobo kona n'ibintu getege binge chibesa chikobiswa nyone tendaringeri enchira egokorekana ebinte biga byonsi irikobeka ebintu bibe ase obwasi okuna korekana obukurumi mbori kwana kigwa nebesa eriki yabekwa naki omuntu getenero etwe ekonde yiga obwatigu pakekene yaene kigana ki kwanya ne class ikyo kiagachiru kierire
nebeseri yabe gitwaga kinyone ne nyumba eri obachuni yatumekirwe buya no nyina se obwaga chibe chiparana infrastructure as a whole. Okay, even take tangani omaita bwe kamo cooperate between the county government and the national government. Boni gango ira example kia gesima because I want to concentrate on gesima na maybe Kitutu Masaba sengenjo nere range na inje. Akero kuligera lichipara chinyinge cha Kitutu Masaba na wachibekero moro mubuya. Lakini bona kwanyora the county government roads. For example, oise kuligera pare ko ende San Secondary. Pare ko ru esani nyagitalia ko enda Kevuko. Oise kuligera chip like ebi para boko kuligera gabaka waboringa na ki chigari chagetire woni na pipita yokoraki no ne pipita gotira. So what I expect ekero toko kora amangana attendering tobe so open nambe yemo I have no more MCA we can understand the system no roje we can understanding a system ya tendering na kiya koru imanya ukwira ni maiga teriso na stuwa ko nyora tendering yechi sekero chiko koru chiko na nunechi shortcuts okonyora nga mba understand tinga tendering na kieta kere koru na kieta kere ko igoru na like paka umuntu kwa na duration kiya koraki abonete ko yego akorokoro si pare ngakende mwana inchi yo so mwake kuranko boli arena no nyino gwa advertise mu advertise tirende abantu baichuri konyora chikonde chiga. Okay, injaro tingo ngene rina na korora onye bande mbara oro barorire njena na korora tenda ya mira kebe lichiko lichiko takirenga etakire ko advertised igoruma iso marore mutu abantu noroje oyo weichuri aichuri oyo weichuri aichuri kero mo aichuri mata yabigunga Sunday tare fulani saa 8 etutakire okora ki koigora chitenda linyitiri nekero twachigoire tosomera abantu oya abwate masters maybe ase this and that okobwira skwagutia twatire na batano tutirimboke igo na turakorere transparency but bona kwanyora ngati advertising kwandi biro kite biko mnoka bikorema tomatinga ibiarwete ngotinete para ngane remu bia netaremwa ntobwate astrakora ki turachikogenda tochikobori nga ngobona uri mete pare yayi ntobwati namba ibere ntutakire the banners chiri pare kire wansa koremo yento understand tikitake kurabe ku number 1 ne that banner korokinga check chaningo contract ningo like kiringento kibekire gari so that thing no enda system wa kwabata kwa ranga is this registered company ya kuoroka gari na ndara akoroka system uarte owners of this ngonyoro kwa ikirasi gite kwa igunga maybe oseno omobunge nero kwa gache kirasi asegete nero kwa gache para asegete nero why abantu bakira bate bayiko mbari ko bekate to se poste jiba koraki chi kwa advertising a company kwa gache pare nyarebe a company kwa gache kirasi keri nyarebe. So if we do that in a very transparent way no ina abantu bakoraki no ina abantu bagotwara amaburi amangi ata we the reason as to why okonyora nande no ina county chetu cha gusi chikwira ni chibese kwa Nairobi. That's one of them. The way they're giving tenders. Kwa nyore ba konya kokoro ba shortcut enga kieri ba tu chibese ba gutume kaji yakora ya era batara kora magendero. Lakini nkie county era eruchi bilioni sano na isato ekero auditing ucha okorekana kwa manye kuigwa kururugoro rwatiro goche na chibesa ningo chera nit nkie bese kwirande na ndebesa ya chiteche kokora amagenderere cyo konyo mwana inche senge inchwe kenge kere ya devolution no koreto bokoreria nge no mwana nkie bese kwiranira nandikiganire kokore mirimo. Okay, ndiko kwandenya kitali kwanyora na gentu gete ngekorekanetie birasi gete biraga para gete niko chikwa mitrakini ya bese irani nkie bese kwiranira there is na bese iri kwirana taringe kwirana singe jona governor aisane kirenga magendera ko rwoi omaite mko umura certain duration chibasi chiko tumeka kero mo irwa certain duration chibasi chiko tumeka mpaka the tendering process uneko chaka ku zero mpaka surprise una chiko koru mpaka una abantu ba tenders ba wakanu bwana toko within a certain period bona the moment the auditors were stable in your county bacha akakora auditing if there is a pending bill ko carried forward to the next financial year kwanyora ngabono chibese chiri chimwa atomere tu kosene 8 billion chibese chi atomekere chi abera accounted for 2 billion or 3 billion this 5 billion maybe 2 billion nji tumegete lakini kwanyora njera chi atomegete tendering yakora tubia no ino ko supply ngwa korteki mba tumete chi procedure chi ngame the invoices chi BRO and everything nji atomegete bia kwanyora auditors ba ko reporting anaki we have only done an audit of 3 billion. The remaining billions, chikoraki, chirana back to treasury. Chibasa chirikwana oranga, governor ko ndori yokurwa sika tori yokoraki. Oirani because it's a mandatory ngaras match koraki achirani. Igotari ngachirani singa yata to chirani. Achirani esengenjo
ba direct kokora the projects gose baga delay the procurement process budget waka na bantu bakorete ki bakorete the tendering na bakareta baga supply bintu goja ase county to start the reasons as to why chibese chiyo koreki chigo cha chairana pesa chikichi yani nane mo cha kwira neru mo cha kwa chibese chingao antazi wako nyoranga ntubwati magendero lakini chibese yakoreki chibese chairana igona mo konya gutigara ali na mo konya gutigara ali so the only thing is governor na ba MCA bai batwaro omorembe no mochoko if it is procurement department we gasi yape kore okay advertise tender erunga within this period by tare fulani onene pare tukara twagachira wakorire order your papers and everything to answer process the payments okay before tare 28 auditor singo chabaro setare 21 onyor twakore payments chonsi yipi ntubati deni ndionso Biamano mwancho mo ligereria soko ndira kubwati aya igonsi na itugendera tukwanira aya bwati kainene ward ya gisima asobotko bwabora asaboro nigo tukora asumiri chiduka na nyuma yo gusumiri chiduka ntoira nena yande amange tuchikoligereria amangana bwati kaine nobo chenu asobwagari abateresa bari under a county government strike chikariko bucha sana nabona ntwaro che Mombasa lero ntwara ase county ya Meru of course ba magayo chinkwana chirichi akorekanire ne no buraibwe account baigwana ne bonona baira nemeremo na boy gukugana kuri babekire igomane strike yigosomugiro ibwe mirimo torwo chia kogendera tuchikwera naturiye ase county ya Nyamira na ba MCA mutari gokonyana no mugava na iriko enekia na abateresa aba usenase na barabo nkurwanire rubare tuchika koya kwanira ase obwagara sobono yango tararasi omeri chiduka ke Eye Nensoko TV uboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Risie, kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Tujenge ukuta unabomolewa. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Karibu naende mwanchumo ligeria ase enkwaneto asuko bwabona asuko murekera oborai amona magendera kurwase ewadi ya gisima imeyense muyebunge ya Kitutu Masabe County ne ya Nyamira niko twatigira ase ogukwanira mangana abwatikene nobo chenu twarorire abateresa gose baria bakurukuna nurses bari batenedere ne county chaito abange babo usase county chinge county ya Mombasa nigo baganiri guchaka umugirobo ubutuku bwegoro county ya Meru narobo county ya Nairobi ntwararora ne county chine kogendera tware bigo korekana na kera tukuligira mangana yobo chenu turi gukwandira chi dispensary chuka gose na malyogo no nyembali baraba kolyemeremo bari bakurukuna nurses na barabu guika barwanererwe ne county na bari baganiri ko barwandira na kulire na barabu nankonyora bari engeria yabo ni nubuna aba MCA kero wacho lirwikire igalia asengencho uri urumenya na nyana mu muromino gose muise komino ekerenga kia gusoma ruberyogo no ruryoyo kero to kwanira amangana yobo chenu asobwagare. Okay, njabona buna omosae indase interested ye gasi asaboniga abantu bana abanyagitari
tiga to understanding amba bwate family chabo batakere kwa baba gushurikera. So the moment kwa nyorere nga mwa ikaranziramo you sit with the executives maybe mwagamba nga batakere kwa mento mushahara by this time. Umushahara uri maite mutakere kwa nyo budget karmo kore budget. Mo ba maybe hopes choba kora inume kama tabwa tibese nyo tamede asimo chokora mo gochikorusi. Aikaba no kwa nyorere nga ekere gavanere in touch na ba MCA bai. During the process you approve the budgets and everything na ba tabanga naki abanyagitari wento atakere kwa mendo use 500 chibese chinjiro usenchiyo. Yeah, so as an MCA as member very strict towards those things. Taringa na abanyagitari boka no ina abarimu to make sure nga onye twatepire this financial yango menda tora abarimu chibese usengo menda tore abanyagitari chibese to make sure nga ya bera accounted for as a budget nyatotara nya approve. Yeah, ndo ba false hopes to meta chibese chokora chibese gochukorwera abu no konyora abanyagitari bawo chabetanira ne county government mo lirimu to kaikaranzamo mo gatebira na nyagitari emitinye bere gocha ngokora toriki ngo menda toro mushahara but inumeta karmo tango menda mo mushahara mo maida chibese chokora chiko chukuru. So number 1 that's my main shwenga keramo ko ba promise maybe no shilingi mocho kama tosen shilingi chibere do you have the source of it then from there pona mangana ba koraki amangana ko penywe watare chi dispensary chonse chire imeye ward ya Gesima wikira boniga na kichire. Okay, na temir ko tarachi dispensary chire imeye Gesima in fact na chire mbaka the far end ekare igora ria koro na chire bakororo the only problem to bwata se chinyagitari cheito it's lack of manpower keroko anda sinyagitari chiri na boko nyora monto ora ebweka tokore tiki tobwati no monto ogo support. So tobwati no monto okora ki no monto ogo attend to. So meaning ntobwate obulemeru maybe bwabanya gitari gose chi nagikoroko maybe sena sense barabake. For example kuna bona nyagitari yesani kana ngoro tere test na nyorete nga ntobwate era ase era technician eba wate ya mayoka. You see karbono ko nyori nyagitari ni yiga ta okora daytime na nda koreki. Bearing in mind it's a sub-county, that's a sub-county hospital. It went to cover operation in 24 hours. So we need to ensure that Tonyo no anything interns, but we are going to correct, we are going to support so that in the Irani 24/7 with enough manpower. Yeah, ntobwate shide yo. Na mba ibiro ntobwate amaje, asiti nyagitari chinyinge, ntobwate mechando ya amaje. Okonyora bono maybe sometimes every time we bwate bya correct. Amaje akamire, ya pide bantu bacho correct, bacho kuya amaje, bacho ko kutumika se chinyagitari. So we have to ensure that inga ntoligera limono sana chinyagitari turachi equip kabisa because abu no source of life correct no epoenerete. Okay. Yeah. Ayekobo murai gwikabwa kire chikuro nabantu bonsi abagakamba gwakira basayemba gwakira banginamba gwakire no nyambari bamenyete no barema bagokonyu bya bagwikase getuku yakyo gwake kurango che bari bakigororo ngo gwakira bari ekura aso koligereria abantu abayiga bonsi pina mona sensemeri abasaye abasobati konyorana konyora barobokonyi kurwase umwakilishi wabangina ase a county na boigo asibari bamenyete no barema na barabu konyora barobokonyi gweterase ikiganche keria cy'umwakilishi bwabangina lakini gwakorekana gwiko kubwaterana ko borore igati yago no mwakilishi bwabangina naba abayiga bonsi n'abarayibande irikwenekina abasaye na barabu mbari gotigara magigase ngencho abu nore aidore millennial gosoka be Gen Z abasaye nuru chiwikira boniga keribagana itike korekane na boigo na bagana tia monchiro lya korekane iminse yeito ya Kenya na mona sensemo yubrayi umurobiri ogo guchiase abasaye abanyina na baria bamenyete no baremo. Okay, umurobiri nabwa tumutangani egento yato itire gusi yaito abantu abapwa bari mambari gasoki wisiko. Umuntu konyora bisire maybe ase enyomba gete ase myake mengi sana. Bono kwacha konyora nga barayi bakore kibakobanya ko premunga muri konya but in the sense konyora maybe monta beta identified no kabarwere gete akaenda kabiswa. So as among my manifestos nabwate agenda yo kwenda kuigura a social hall. A social hall yengaske yo chokora. A social hall yakatwanye bekere wose tote ba Gesima as a certain center nebe free abantu kokoreki kunyitarira abo asitola nyore ngana yebo nabantu aba tote benga usensande igete ntokabwate abanyagitari gete bawo chakurigire abantu babwate mechando gete gosesande yekobwati ntokabwate comedians bawo chakurwa sigete torera abana ba talents. So if we use those strategies abantu babise asinyomba na batoko bareta kero baretiru bono matenje uno MC na bango koreki na bango shout kabisa ndenga mongi na ntobwata abantu te babwate mechando gana ngwabaro chari kero bato social hall na kitoko kora. Number 1 toronyore enchera yoko barusi nyomba chiabo boni gwete gusina bakonyara banta bantu bakoreki utamaitinga monto na ene pa ona koreki
na bwatu no mwana kerema obutete nyomba semye asa matuka mange iko turanyore nchire yemo yo kurusia abana bari asinyomba gusaba kaka bari gusaba ngina bari bwato bari magete kubarusia nyomba ko barata isiko gaiga na turanyara ko batoko to ko bakonya so nje buno MCA I will make sure ngana abasugumire kabisa torenga bakoreki banyoro bakonya because bakonyi bwa abantu aba bwato barema ebokuru different TNC onjiro like ntobwate different places obakonyi bokuru bono koro muntu mungaini utare tare mirango ebere tatu iga na bakonyara kwa nyoro bakonyi abantu bali bachokonya so I will ensure that number 1 twara ba identified ningo nango na hande kreto am identify nga nyarebe na kitoko bono kura tuma masakuri na kitoko nyoro bakonyi na hande topu ati kabisa nga obakonyi buri twari geti goseme nyarebe promise ati mbwa bete delivered ina lira nyako to koreki to konya abantu bali abasaye nabangina nabaragwo mbako gotigapi sengencho bagotebana twagwakirite kura no musayo minto ngwatebana turi guchikoga gwikaransi gwase egekaro gose boardroom kwenye kugamba nabagaka umurobiri oguno uri no kwirana ase ground okwane nabasaye elimo chokane na ekeneke ne kitokanetie tokore mogo chokara igo sengencho na mambinde banyore na kenenke iyo uroberiti gose enchiroganetie ko bakonya. Okay, number yamo nimpate strategy input that I've put on press yo cha bakonya most ringa abasai kando number yamo woniga nimpate initiative yo kolire abasai jigas at this moment timbu atio chingurchiri ndai mukemba bekero sine project gete bakoreki bonsi gapacheko bachokora segete lakini kana nyorire ago opportunity asegete ngaga segete nguri kwera segete na njengo mino kandi nangu so mwana mutara koreki namubeka gari so that's the one way yo konya konya basai namba ibere nyasaya bono karanje na bero mo MCO gesima ward ntobwate many projects for example ekrasi gete kero chwa gachwa segete nabokuri ya Satan group obatebinga group gete more register die ntagete monsa prero sina matogori monsa prero sina mechanga kuchia sikuru gete kuchukua gajo napokonya kwa bakoreki kwa passport aba sai bali betu wa gusi tali bonsi basomete uraje kuri chigas Nairobi mbaroro batasometi lakini stadio aragwa kino ine structure yenyomba ko stadio aragwa gachi no ine ECD class ere so classic so I'm going to involve them in projects tiasi togari namba ibere I will ensure that chiskuru wanabona totebe chiskuru njira na chiabali yoga it's a boarding school tento bwate abantu mali bona bali bakuruga kwanyora ngo buna njo MCA nyomete kurukisi county maybe mumurumo amukane na rogo okuruga usene San secondary na rogo use nyamakoro I will ensure that on the buensi okokora echigasi cha moko within the school abantu bali boro bebe gari so that na wara twali home advantage na para bwa kotana school yake ile gaiga na ndo tokorereki otokonyere toche se sector abasubati batikiro mega sana and that's why boniga I'm working very closely na the women rep ori nanjina identify naki maybe kora ile kerogeke ningo chande sana nanje karongo ndege ground boni na banga tabanga ki baba nyarebe na rode mbiyo kodegas na ara kubwatiri na kora ile gari nanjye ngiro ba MCA na babona ngo make sure nga turariye budget ya always ikintu cyo cyarando masana timeto sinje beka korma na gutokora sire maskani ya sinini kwanyora umuntu okwenda gukora luxury gutumika chikondom chirefuri emepira lakini musubati oschandegete community every month kwanyora boniga always rate mambi 90 mambi 120 tabwati bitamba byo bochana it's not even making sense so ebintu mbire tobwena tukurigereri intubuna abarayi gusina abanyamira boka na kitoko kora tora purwe binde inonye free asiji school so that to make sure nga omwana yo muiseke na ero bere comfortable kento ngerige uchando omwana muiseke karata bwati ebinte ebinande mepikare class so we have to make sure nga to work very closely ne women rep to musugume to mwana ine support abana babaiseka correct na barabwa barigerere another thing ntugo chikwe abana baiseke asiji projects abana baiseke na barabwa ikato correct to barigerere nga project ki etakeire bono to tebana no sapra match ki school ko sapra no ene machere ki school ko sapra no ene chibando ki school we can give rates to tebenga abaswat no enten rosia ka group gete to ba school ose for example to ba sabe school no nyeri yoga gari munya ko ira no ene chibando ororo na bokonya kwa college kwa bakonya within the 5 years you're in office kibara baba ngai banyero ba safety bakoreke baendereri so my major is mbabekere projects tariko chukubadika one by one okay yeah
Kero tugo tokaira sesemu yende kero tukwane iguru y'oburimi no mayete na gusiya ito oburimi negatie bintu biria abantu abange bategemete mono na buna bona somo gwikara se bunge enene National Assembly se bunge yetenene gwikira boni bura tukwane muswada no ralia ukunya kuligererigwa elio chikokonya abarimi bali bekemerigeriye kahawa ne chae buna bona nkora chibona sina kichacha lakini ase county naro no manyete na ntubwate sector gusentubwate docket kuligereria amangana y'oburimi na enga keikereike no nyembono na bokonyora abarimi baitu gose bari bagwakrete ikuru bawo kuboli na kibono oroberetie amangana y'oburimi ase nginchi no mateke beriye ito neke no metu barimi baitu na oburimi bwetekera toko bokora amakongo to gwetera naya narariaria oroberetie umurimi kuru ase ensemo ya Gesima. Okay, njebuno mu MCA nambe yemo amangana y'oburimi matara ase Minister of Agriculture. Bona igigento gyuka togo chiko make sure totware good terms between into aba MCA na abantu bali batenere chi sector cyose ne chi agriculture. Maybe no boyo tororenga na kitoko bo strategize to bokate the costs na kitino no amafunzo ekara to kurangana na abantu bali totana ki injuge sima ward rero to facilitate na abantu ba ku Minister of Education agriculture bachiko koraki bachiko ko na no baseme boni goma tibi ntombire ebinga sana bitake no kusimeka chibantu echitota maidi but if you sacrifice yote abantu bali nga emowocha gukora amafunzo free intubune county government tutasimamia na batoka koraki na bakonyeranga twakonyire no ina bali miaba na hande from there tubaligerie market nto babekere market area yani okonyera umuremya at the end of the day kara gochwa ke sab yonsi ipi agochkorire kere tukonyera korete achi tasara at the end of the day to make sure ngana kitoko minimize the costs to maximize the profits na rino no muremya gotwale cycle ngana ndo chibande cyane bya chikokora na next time nanti yangore tikanti everyday ikobona we have to work ikobona ikentu kyo kanda sabe no popwatere ne buri obuya in different departments onye ne department ya agriculture na kitoko barenda buya so tatina bra batware omoyoria po kwenda sabare mi direct yes eriko gwakire kura buna omomenye okorwa se eward ya Gesima weka kwanza ndararigereri na kuruma kigagaiga nkikwabere ko gokora elio tuchakire kuroro yani no kurarigereri na ki uboroso bwa gomboro byobo na inichira kelia kwabere ko gokonya omomenyi gose ulio menyete ase eward ya Gesima tutaraika obochori bwo mwaka bwe chilifu ibere merongo ebere gatano na kabiri mbia mono njakire maigake na facilitated omugaka gete kuruguraria Gesima orenge kerema nga make sure ngana ariri bibese bikayigo ngari na basani babiri batatu bakambwatete tukamugurira ekero mwaka ina chagasira last year mutinyango ikomiga may so rest in peace so that is one thing na korera se ime Gesima maybe ya konyara kya koreki ya tekire a longer period umuntu yatara konyo namba ibere na gotebi ngote mande sana kubwata abasaye kero bakore school na bareta gocha Nairobi gaiga they can confirm abasaye more than 20 bayetira sama okane na bwatire na bareta Nairobi gaiga na babekire in different offices bagase no korachigas egento gya gatatu chidara chanjire gusi okonyora maybe karadaza kabato muto yomo okaro gutambuka from one point to another bane koba akongwake na atemire cross chidara cha tinda ross Jones rende but at least chiri abantu bandangeiri na chiroro twatene na barabu na hande ngoro sinanje kingore kindororo ikobona chidara chanjiroro na koreki na rosiri chichi abantu at least ba kunya guetera egento kende na abere kinkominyoka sana when it comes to abana bakonda ju school ngome kinde shwa nanje ngana timbo atipi nanje na koreki na ranga na rutire kendororo esengenjo abana bari expect them mambi na mambiende na baro bachekora kwa abantu namba ibere ekana matanga ari gusi no nyetindi ko enda matanga yiko sengo endandi ngome kinde shwanga abantu bari ba kubutagari asobo tukobori maybe bakonya ko consort the family ngoba gorani no ene sukari gabanya koreki banya cross ne chai no ene tukoliro lyo moyo na bongo chana tomona no masani onaiga onda riba tebinga bakire no mwana natakire goika lakini taigeti lakini nato marambi ya enga yo aba batigaire ekikonya ko bakakoraki ngiye kubakonya egento kende na amenya kire county government sana ase ebintu bitari right for example mune school ya Nyantoro primary for last year mutenyo kyanda ngoro cyo twara nyotine county government ya tutisa ngangoro osiere takortiki at the end of the day tiche rosi so ninde among those with the county government aso kuba push area sabatara colleagues namba ibere boniga am in touch na polytechnic ya Yeritongo the other day ntwabwate enough teachers igari kero tuo geta sinini ntwamente twabalimu boniga can confirm even from the message abalimu boni atotabwa timbabere yo beauty
na ICT. Yeah, So we will have to push that also to college gako complete na ribono na bana kabako ndalia support technique na butoko batebina igari kiro ntonga ngerororo. So ne mangana yechinya kitari nende una namno kire round iga ngotane nalikira omosiasi message na matengana akina enda kosinya kitari gete sana naenda naso diamoni ali aka dispensary na ragento gete ngwari wancho tokonye iko ni nkoba I'm being an oversight na njira ndiko kunya around ni mantara so office officially because karongo chwa so office mindo miko chokora tofauti birina ro kora kuru magaiga na ribono ranyo ngani mbwate powers ngo bikora direct. Okay. Yeah. Omuswada ekero koligeria sebu ebungerie county omuswada naroro oyo mogosebere eligariro kwarirwa maunchiro ligoso omuswada uri orochena omocheni oyo arete ase bungeria ye county nande aba MCA bandi bakubwatisio etibwe na borakonya abantu bawo be ward ya Gesima na boigo okonya nechi ward chinde norio. Okay, njewoni ngento na konya koligeria esengencho kero koligeria abangwa na abapoda poda abantu ali maite timeto sono maite ngamba chande geta sana na nyorete opportunity ngaendie pikipiki kana Lenge University of Nairobi wrong old days na bana gajira ali gusi na njana sa pikipiki squad na endi metenyeria tatondesco ni maita abantu abapoda poda ngwetera bara mechade menge sana and kama onye bantu mbare bachaire na basigari bakanjo na abantu bapoda poda and that's why among my manifestos mbegete nyasaye karanje nyire chikuraiga ntangasunga nicho mu MCA Gesima. Number 1, I will disband chi stages chonsi ipi chire within Gesima ward chibe chiro si association ko kunga Gesima poda association ingi yako ranta to korete maybe no muswado to chikonya siebe association okonya oranga abantu bari be chipikipiki ekero bako maybe monto ya magosire eba otanaki aba muri bari be chipikipiki but wono nyore ngantu bwate one association ye Quran maybe tote gosenya Nyamira county to bwate ji association oseni sana jok Rigoma poda association Gachuba poda association Gesima poda association na boko nyoranga maybe kerama gosa abeire ngobere bwangake ko identify nga nkayama gosa abera na ndi munya kolete so tatu afu ide bindei umata abantu bari karoko nyano ba so sengaro kagariga babwate ji customer eba komna kubuna abayibi abantu bakurutira chinyimbo gosina chitairi gatiba bango kana ne customer but if we make it very clear toro si association yamo torangire county commissioner to karansi na barabo to batenga abana abaito abana cyango chetu abana batata baito abana like these are our relatives na kitoko ba support we come up with an idea like abantu abekero muntu yagosire kwa mumagirie kwa rire gari epikipi yane ne koraiga akira omo chairman for example nabone omo chairman Ogesima ngakuruku Chofrey akira Chofrey si motenga KMGA 00 something yakora magoso gete mateo muntu ye afiri himself karoka if we do that one in 1 month 2 months abantu ali bautwale line na mangana ali correct ebindi toko cha kunga poda wamefanya nini mbiko tokoro. Another thing aba mngwana abapoda chi stages chonsi pina etire tindaro none yamo yabo ebwate kebara na abantu aba na umaita abantu ngona chabachi stickers. So I should ask myself a question. Chiba stage bono bawo chabana cha sticker ne chiaki. If at all montoria such stages bare mba kubeko nona akabarai because as about stage okonya gose aka pressing gari so I will make sure abuno mu MCA abantu abana abarose ino gakebara gari no ina ka pafu ga next yabo isingi jeli bira babete chigodirioka mondo ari gino sasa bina bawo so gari we si ara maje kakanyite customer yeah so poda nimbwate ekiaga sogetenga ndotakire ko barete stage gete na marobaro kana buna abantu. Okay. Yeah. Mwanchu murigeri yakitwendera tagusanga yaiga nubwo atari bagari gwake simi gochakira bona iga buna togendera tagusangira namba nigere notice ano na ibere isano na isatu isano nemo maragatano omwerio beka isatu nabo gutuma ujumbe yago enyenge gose bwake esimi erio oboli eriboli ryago gose asikirio ragani kwemanye mono akero tukukwanira amangana abwatikene no brai amuno bokorere kurwase egwadi ya Gesima enamba nigere noti isano na ibere isano na isatu isano nemo maragatano omwerio beka isatu ase ujumbe enyenge nabo igo ase ogwaka esimi yago nabo gwaka esimi yago erio nyare kugukwana Amon Eric asubutko bwabona kero tukwanire goro yoburai kurwase ensemo ya Gesima kurwase ensemo yende kero tukwanira mangana yoburai yabange nigo bakobunigwa asamangana bwatikene integrity mangana bwatikaine ino kubwatiranigwa no bukurumi chibasa chigosira sana kwanyorana na gwaswa nigo gwaswa rokwerigeria matukabira 3 nabo omuntu arabolina nigo urachunganye ku Gesima ogenda uchikomenya daraja maate ugora kalimaria bonchari kurwabwo
onganyo chikomenya roro abantu bagesimere ngai bagotigara sigincha barayi abange egotebekana na mukari komenyaka nigo konyoro borai gwakonyoro bobesa igo bosiringi bwere botatu kwanganyire wachire komenya ngao watigira abantu bago. Okay, personally ngokwana I don't believe in a short term vision. Nimbate chief vision chiro chimoto akegaiga. Woni abantu bagesimekera bagocha konsora buno ba MCA enda kore gasio ba MCA sentunde ya mosi tunde ibere. Kurwa buma ko babelinga abantu baminto. Mwara na bakora gento tere gento gete bona njirinda gito koraki. Ninta ete gusuka njiko bagosina mabunge. Kurwa beko na bero mabunge miaka ebere gose 3 nande ngira na njiko koraki. Njiko boro sino bagavana. So for now I don't think abantu bagesimekera bara trust bangemeremo. Ninjiko nyara ko bakingonganya ko rwase bare. Because it has been proved. Most like now the project ya chichi wakorusi no cross daracha no wakora 1 2 3 things ngo making sure na koraki na toka na barabu na handa abantu bagesima mbapiri vetini mie nje yake bari ba mikirange barorenga karongo support no moyo yomo ikotindo jinga ninchi kunganya kura abantu bagesima esinge nje abantu bagesima na kuntagete mambi na mambiende bachikonge timbo mabungo kitutu masaba ekera ngo karuro rakwenda maybe so chubo governor na njeri bagari ringoro ndinyore roro. Okay, yeah. Ayo negatiari tugendera tukusanga asubutu kubabone namba nigere noti 5 na 2 5 na 6 5 na 6 5 na mamara 5 omwerio beka isato erio ubwa kesimi yago nabo igo otume ribori ryago aiga asubutu kubabono kitukunye gukwanira boyekera turu chikucha gukorera agukwanira kurwase egwadi ya gesima okubwatira nakira tukwana magana yuko bwatira nana utachiti okoboko lyo mugavana akogotebyo genda guchia abora chibwenyore asa komu sana nkwage kwanira lakini kiri neriboli lya boligwe igemire tina guikana ne chebeteria orichutia ase obwango mono na ni gora chogende guchia soko boko guko lyo asinge ncho ogani tikonyore gentu gite usikubwatira no mugavana iratoka na lende nango korale bobe usema mincha. Okay, naganirie gokora aya egente kese inakebeka in a very direct way. Nambe yamo inchekera nchorire koba bunomo MC ogesima word tinchoriri koba omo maybe osine made for example if I may use that word ye governor inche nchorire buno representative y'abantu bagesima ngakinda tenene no muswada all straight forward ugojo konya abantu bagesima na governor aba against me ngwire na sabantu banjorate mbati abantu baminto moganto magari nchiko bara korera gento gete lakini kuruga abuga fana gakoraki agonjoka tata itkongo ni best chenya kita no ne chesa chenya kita tata itkongo ngachi best no ne che grass KCD so that from tomato na bantu kamba batera ityo koimoka mwende bakasiga bana kokoraki gochungusa mangana ngana go maine yeah so tingo chiko pendi aro ngabono nchiko abusa mwaga bana ngoko bantagete achi support ndosi award yeah rasma ntenene robo maine bwa bantu ba gesima abara ya bange muri gokora mangana akurko na public participation gusekerekeria egani iri gokorekana nigo mukorigia njia ya mkato bwango kwamanya konyorana nkwagenda kwa rosia ensoko gete nkwagenda gwakora gentu gete lakini kwanyorana yente kigwachio korororo nigo gwakora ni manifesto yago tarikerekyo omumenyi bwenseme yugo so omumenyi bwekinyorekyo aganeti amangana public participation otaraikirania magenderero gose utarakorera abantu bago egentu keriuga niriko bakorera. Okay, injiguno muntu ngobori chikura nimbwate maybe aga strategy kan ga kongavan nambe yamo nyumantara kora kende yons because injana yomo na bari banga kete chikura na bangi last mangina ne ground mbori abantu bari amaswali anoka liswali titangani what do you want me to do for you because ninu mangete gas kana baboringa what do you want me to do barabante abinga omorai totagete ni motara torosiri kras kirkia nyantaro ora torigelinga na kitoko nyori ambulance yesani onyora bange barabire bagoteba na bagocha gosobisi bache bakore borakini bari gwecha bakorabo lakini njira bonda ndakore senginjo they have my records tindiko kwana gento kintai konyara bakora ngote mande na kinate binga ngote mande ngore kana iga I trust much as possible ngana kiangapi na bongire na sabantu nabatinga abantu baminto mwaro chentu atemete ga nandi kanga tigatori genchire ndekoreki enchire nde maybe turage tumeke egente keke kebe bono ngukora nandi ngeka watenga kerna bori abantu baringa what do you want us to start with namba ibere kwe kama ko boringa why do wana ine why do you want us to do this and not that one because mbago choko tabinga rosi bitacho na yo kirego rasmura challenge abantu abagesima mba achende yabo tete koreta nanje yanembwate bono nanje tanga kitu from this side but at the end of the day toruane iga twekirane at the end of the day this is what we are going to start with sawa bone kero twakurira maswali ya yabere ri swali dia gatatu nkweboringa how are we going to do this na kitoko chokore genteke nambe yamo njenga taba twansire skuru inumo gakana tochagire nyagitari kero twaitana
twairana twatabanga nenya gitari toko chagira twatebire from there why nini twachire swali ya gatatu how are we going to do this and by when because we have to give a deadline indi toko chakora egenteke so that diri toko chukutwara the second participation ntonyore toko paraninga umara ibona litwa kwandege tachugeria na kwa korete ebenga litoko chukomera na the next sitting we are discussing about what we did to discuss it to accord what we want to do again toko na maswali ya yani what do you want us to do after this one ikona tora correct na tora correct asiamo so tatino mbono diga ase ucho gosinya maybe no eka fana konechi bese na boko ti abantu baminto usemo andabetiga na nchenga batebika tukaikerere na gire to maswado gali gafana kana chibese na toenda na moko correct because they are free to go maite bateka bakora peaceful demonstration na bakonda bakase gabana bamatebinga to bata maswado tatu ko boli omansio ito na kana to tebi kero to matebia to gira kanyakitari gali usana ka ambulance na bo ikereti gafana na rabate yena nkereti apa bori nere maybe inki kiagera mo ataketa pa ambulance taraba usana mariho moita neiga you come up with one thing otherwise that one to go to ara segende yonzi na abantu babo bari bagirita chikora because things are very transparent way igen tukio mario tutakwa nere amangana h parcels amangana h parcels atware mechande menga sana but personally nje muno muntu osomete nimbote strategy yani montata eterepi kurusiko ya gisma ward anyore parcel ubone uno tokwa naiga ntobwatete ERP systems echiboni ya chirimati anyara tatekera renge omo ngwana white boni ga karoro seti ERP system yali omanye konye make sure onye automated to the wards the polling stations chire in Gesma ward etobwate 22 polling stations in Gesma ward out of these 22 polling stations automate a system yalinga the only thing otakire kopeka karota kete basari it's ID number the moment kwa bekire ID number yama yako yarora ebintu binde byonse oyo kosabirwe pasali isenga ya polling station kya ekura na ndenga yari so if we do that thing no na karto ko chamba rangiriti usine a social area or na te bono ngocha ko make sure ndi chinjira to nyagache eche ko yo konya no participations na bo to kandari twarete projector twanye beka igurari nkwa sabirto mano ke ekwerende ko se chibasari chibekire nechi echi igurari onde na robate complain uranyora rende nare utabwatse kura lakini oganetio bokonyi gose utagete kura lakini oganetio bokonyi bwe basari yeyo asenge nchugo chago tumike kebande na buranyorera nari utanya kwerikia no manyete abantu mbari batanya kwerikia nande mbari go chibaro rana ubuya bwo gubwata ekura na gwake kura mboro byobo lakini kewe kinga kiria ganetio bokorari wikaganie basari yeyo asenge nchu na mige umege kina ndo mwana naga ni ko gende school igotoro cyo bastikere school no ase party yeyo bado bono ebara baba kesana ko bwa bange bari registered there is no way nta koreta chipasari stibe digitalized ningi okonyora mostly abantu bari surround TMCA maybe CPH yae driver yae nini okonyora bakore chipasari usini satu erekera abandi bakairo sinejiri busano abana babe bakakorereki ebakeri usem 15000 no roje but if we automate this thing na abantu bari maybe poni ni Gesma ward but mbagete kura usemba registered in any polling stations na butoko tabanga bari naye ko metenga no monto Gesimore no iboire Gesima rete ID yago mpako office we have people in the office egazi yabo ningi they do counter checking bari gerere enyego monto yo aiboire Gesima gose ID ni bategere gento na buto na reach before konyora e passari but yebe funzo next time abantu bonsi ipimo register wakachikura ntoko raji na libi ndebi Quran in a very genuine way no ina allocation of funds na litari gutwara bututukanuga gatiga iyo ase hogo korera utarachikirika lirube lyago guseri uko lyago chia somo akie kuri nsechi sekunde emerongo bere na siki ase miradi iri okonyora umurayoro bisiboni bara tugukwana miradi nero yamagendera tugokora usagendera tugwikirania kero goche gosobisi nigo gotigana nero na ndi gwachaka eyage mengao igotoro china kugochaka eyende mengao eri yatigaire echine chibasi cyabe getwororo na seki egento kingaboneke kigocha gyakorekana asensemo yago okay ukora nayo goche gochaka nayo chakie yage mengao eri nitiri koratera okay personally ekrona chaka korwa stage manifesto cyane ena manifestos chire so common nateba mangana bitacho nateba mangana yechipara nateba mangana yechi projects if today impacted no MCA tindi wocho chaka project yani ngura make sure for the first 2 years chi project chirichi atigere tukati kwa avoid ko sarichibe se chomo abantu banyamira county ko sarichibe se yabo
tora make sure twakore chi project chiri kero twakore chi project tiri tomaye go proceed now to the next ones because hakuna haja tochake chinde 5 years nemenge sana emyaka etano tokonyara gukora chi project chiri utake tochikora at once kora chakire chiri nande nabo chakati abantu baminto maro chena chakire chiri chindangani ngakorechi pona akoreki nande mente ntundende na ngengore chiana chakete yeah it's not better gutira chi project injera muchake chiao Biyamano mwanchumo rigereria asoko bwate nkwani yakuru twagachagete gwikera boniga kamera yago neye erikire namba 2 riuko ryago guchase umwakie kura ase obotuko bwabona. Okay, riuko rya na guchasa abantu bagisima tiato karto kwenda sobo chori nto rigereria omonto ngai usinwara sia studio mweshimiwa Fred Okengo Matiang'i tiato rigereria track record chiae naki mepia achangirira samangana yobo chihe chinya gitari naki achangirira samangana yechi para naki achangira mangana yechi school maybe naki akoba involved in the projects chirichire as a society chitake irobo konyi na rijira koreki na at least mutumeke ibintu ebyo wakiro monto ino chikura so njengo basabanga kimora ngakire chikura abantu bagesima nindereti kubakorera emiremo na hande nabonda sugume sana gesima at least na erero kane buna chiwodi chinde mbiamon aina aro twabere tugusanga asobotuko bwabona kurwase eward ya Gesima asobotuko obwigara wikaraga buno tugikira omwerio ngakinde nande kituranyora ribaga ntugendere gukwanira ayanda mangi buna bukonye gukyase ngincha mangi nare akonya korekana kurolitikeri mugukia ase elinde ase bari twabaterana barabweri kwane kinama lyogene chibichanko gocherare ase nchira erengi kiranu ngamo na Felista Kaberi amo na Bari Nabas abuna twabaterana barabo erikwane kiaye gonsi ko wikirare andonsi asore asobotuko bwabona nakuganiri obotuko bya wika eliankyo eriteriane Ishmael Mogere.